Asina ku tabatin e reunion di Eilandsraad ku a tuma lugá. Tabatin un solo punto di agenda, e punto di agenda ta trata e krísis eigenlijk mundial ku ta hasi ku tin un oumento di preisnan bastante astronómiko pa loke ta trata nos situashon di Boneiru. E ta na Boneiru so, e ta mundial, pero e ta afektá e parti Karibe sigur. I spesialmente teniendo en kuenta ku e guera ku ta tumando lugá na mundu, rònt mundu eigenlijk, kaminda ku ta hasi un diferensia i ta influensiá preisnan, entre otro di produktonan di konsumo pa Boneiru. Boneiru sigur ta bon servisio dado momento nos mes hendenan sigui desaroyá e parti di plantamentu di nos propio kumindanan, di moda ku ora ku tin un krísis, tin un krísis mes, ku nos tin ku importá mas ménos posibel. E situashon ta di tal manera ku nos bestuurscollege aktual tin ku buska mas informashon, anto nan a manda pidi esei tambe, di moda ku nan por kompartí esei ku Konseho Insular. Na momento ku nan tin esei, nos ta bolbe programá e punto di agenda ku a wòrdu baha for di agenda, pa wòrdu tratá den Eilandsraad, di moda ku henter pueblo por skucha tambe i sigui e reunion pa loke ta trata e krísis ku tin ku ta reinando i ku lo bai bira, nos ta premirá, mas pió den e futuro serkano. Ohalá ku bin un kambio rápido den e parti di tur e krísisnan mundial ku tin, gueranan ku ta tumando lugá, di moda ku lo por bin un trankilidat i tambe un rebaho di preis. So, ki ora ku tin un guera, preisnan ta subi outomátikamente debí na e situashon ku ta reina den paisnan di afó, kaminda ku nos no tin influensia riba eseinan, pero nos ta bira víktima así di tur e susesonan ku ta tuma lugá. Entonces no ta bon pa nos isla, naturalmente.